bebek asané botolné, Ar. Oh, én bebek jani botolné. Oh, Ar, ibi masih ba ngalih botolné kan? Oh. Mai, suutin yuk, Ar. Mai né, suut yuk. Koné ka umah Nopung kal ngaé talenan koné. Oh, payu kal ngaé talenan, ah? Oh, payu. Oh, men kéto mai né. Iya, iya. Oh, mai, mai, Bang, Bang, Bang. Aduh, wéh, sakit. Wéh, mai, ngudiang ngawag-ngawag kéto ngentung lulu, timpal raga kena né, Nuang. Péh, bantok muntu, gue alay ajan. Ih, alay koné, bak raga ngamplong nah, pang tawang rasané. Wéh, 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 suut, suut, suut. Da, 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 uyut-uyut kéné. Kéné gén nah. Pang sing adané uyut-uyut, jani Gus ngidih pelih jak timpal raga. Pang sing uyut-uyut kéné jak pragat ba masalahné. Nah, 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 raga ba ngidih pelih nah. Nah, nah. Jak dua ka kija né, apa botol liu-liu kéné? Ke umahné Nopung kal ngaé talenan. Oh. Kal milu sing? Nah, dadi, dadi, dadi. Nah, enak emang kéto. Nopung. Nopung. Ih, nyén to nah? Eh, adi mara ket lén ngentuni orang OTW, tapi mara ket jani. Nah, sorry lu, Pung, nak tunyan ada tragedi soalnya. Nah, kéné, payu kal ngaé talenan nganggo botol né, bebang raga botol liu. Eh, aja né, ngala dék, pang sing ngala peteng, raga nak penasaran sebenarnya, kena ngaé talenan uling botol. Oh, nah, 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 jani kal ngaé, jani kal ngaé, itu raga ba nyiapin bahanné, mai, mai, mai. Ternyata luung sajan ada nah. Alah, men raga né ngaé jak pasti luung. Ija ya nak raga ngaé bareng-bareng adané. Wéh, suut uyut, jak emet jani ngelah nak uyut lén tunyan, jak suba pasti luung lah. Iraga sebagai generasi muda harus ngelah kreativitas dan harus bisa melestarikan dan mengolah sampah dengan cara 3R. Dia ngutang lu ngawak-ngawak nah.